Tam sim no koj tab tom saib no kuv yog Steve Vaj Muas los yog txiv Yawg Ntxhw. Txuas ntxiv mus cov lus no yuav hais tawm nyob rau hauv Hmoob TV. Ib puas tsav yam no tsis yog Hmoob TV li teeb meem, yog kuv txiv Yawg Ntxhw Steve Vaj Muas teeb meem. Nej muaj lus nug dab tsi, cuam tshuam los yog tim tsum hu ncaj qha rau kuv txiv Yawg Ntxhw. Hmoob TV tsis muaj feem cuam los mus thaj tsob cov lus kuv yuav hais tam sim no tawm rau hauv nej yuav hnov no. Kuj xws li raws li hnub no hais txog ntawm Keeb Thawj Xeeb Xyooj rooj plaub los yog Hmoob rooj plaub zaum no hnub no muab hais los mus xaus rau lub 10 hli tsib thaj 11 xyoo 2017 no lawm. Qhov luag rau txim rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj luag hais tias yog 8 lub xyoos, raws li txoj kev txhaum ntawm qhov mail fraud thiab wire fraud. Tab sis txawm li cas los kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias qhov no tsuas yog luag tsoom fwv, luag hais luag sab tuaj raws li kev iab liam. Keeb Thawj Xeeb Xyooj tsis tau hais dab tsi li. Peb tseem tshuav li ob lub pluas los yog 2 weeks yuav muab rooj plaub no nres es rov qab hais dua, es kom tsoom Hmoob sawv daws nej txhob rawm ceeb thiab ntshai. Hais txog nqe lus no kuv hais rau peb tsoom ntseeg sawv daws thoob plaws hauv rau lub lawj koj xwb no hais tias tej no tsis muaj tseeb, kuv txiv Yawg Ntxhw tsis tau sign ib tsab ntawv twg los mus indict Keeb Thawj Xeeb Xyooj thaum lub 6 hli tsib thaj 15 ntawd li. Kuv yeej raug tsoom fwv subpoena tuaj testify thaum lub 5 hli tsib thaj 1 xyoo 2017 no, 16 thav txim na, lub 5 hli tsib thaj 1 2016 tuaj subpoena testify xav paub qhov tseeb hais tias kuv yog leej twg tiag tiag, Xeeb Xyooj wb yog leej twg tiag tiag. Kuv tsuas tuaj hais raws nkaus li kuv yog ib tug Hmoob es los pab Xeeb Xyooj ua txhawb thiab Hmoob teb chaws no xwb. Kuv hais rau peb tsoom ntseeg sawv daws tau paub hais tias tej no tsis muaj, kuv txiv Yawg Ntxhw tsis tau ua. Even thaum daim ntawv ntawd tawm kiag los kuv yeej cia luam rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj, nws yeej paub txog hais tias daim ntawv ntawd tawm lub sij hawm twg. Kuv nco tau hais tias tawm xyoo 2015, thaj tsam li lub 10 hli, lub 10 hli ua ntej los xyov yog ua ke kiag lub sij hawm es cov Hmoob nyob rau pem Minnesota lawv firm, lawv pab delegation, xyov yog lawv hu FBI los xyov FBI hu lawv li lauj, los mus sib tham nyob rau tom Laus family ces tawm tib lub sij hawm ntawd kuv nco tau hais tias lub 10 hli tsib thaj 2 xyoo 2015, tsab ntawv ntawd los yog daim duab ntawd kuv txiv Yawg Ntxhw tsis tau ua thiab tsis muaj tseeb, raws li nom fwm hais rau Xeeb ntawd. Kuv yog Neej Zoo na, zoo siab hnub no kuv tuaj rau qhov no, yeej vim yog txhawj txog cov hauj lwm tej no kuv thiaj tuaj qhov no. Zoo siab rau koj Hmoob TV tseem tau los mus yees wb duab rau qhov no tso rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tham qhov tseeb, tseeb yuav tsum cia tseeb, cuav yuav tsum cia cuav. Ua ntej no kuv tham ob los no kuv mam los teb koj nqe lus na. Kuv hais li no, kuv yog ib tug, nim no, kuv yog ib tug Hmoob, nim no Hmoob niam Hmoob txiv yug los ua Hmoob. Yog li no, hnub no vim li cas kuv thiaj thuav daim no hais rau nim no, This is beautiful. Qhov no yog dab tsi? Qhov no, rau qhov no ces txo los tag. Qhov no, daim no vim li cas kuv thiaj thuav li no na, hais rau nej Hmoob TV, daim no thaum xyoo 2015 lub 9 hlis ntuj na, vas thib 4 txog thib 7 ntawd peb mus rau New York 24 leeg. Lam cas yuav los cim Xeeb tau muab, nim no daim ntaub no yog hais tias ua piv xam hais tias yog ib daim ua pov thawj na, ua ib daim pov thawj cog lus ntawm peb paj pawg ntawd. Yog tus twg rov qab los txog tsev lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees, rov taw tuam tus coj, rov taw tuam nim no paj npoj yaig, rov taw tuam lub koom haum, kom niam txiv huab tais ntuj pog yeeb yawg paj nkauj hnub nraug li raws li lub keeb tiam dawb huv lub keeb tiam tsis zam txim tom ntej no yuav tsum teem txim rau tus ntawd. Yog li lam cas peb tuav daim ntaub no hais tas kuv tau ncaim lawv ua ntej los lawm, tuam thawj Keeb Thawj Xeeb muab daim no rau kuv ua tus khaws na, muab daim no rau kuv ua tus khaws tias Neej Zoo koj nqa mus koj tuav zoo zoo, es tom ntej no tsis paub tias teeb meem tshwm sim npaum li cas na. Mas yog li no, hnub no kuv thov hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, kuv yog ib tug neeg dawb huv, kuv thov tsa tes rau lub ntuj thiab daim av. Kuv yuav teb Hmoob TV los yog Nkauj Cua cov lus no. Kuv hais rau nej tsoom sawv daws, kuv hais rau nej tej zaum nej tsis ntseeg, lo lus tias tsis tau ua no mas yooj yim, nej yuav tsis ntseeg yooj yim hais heev na. Tiam sis yog kuv tus neeg zoo no Steve nyob qhov no tib si, yog lub kuv yuav teb na, kuv yuav teb raws li cov lus rov qab raws li tawm huab tawm cua uas ntau ntau, tawm nyob rau saum huab cua ntau ntau, xws li yog nim no uas lawyer Nom Fwm tau hais rau tuam thawj keeb thawj xeeb nyob rau tom uas lub Sherman County Jail hais tias kuv neej zoo yog tus tau hu xov tooj rau Steve rau lub uas nim no 11 hlis uas thib 21 xyoo 2015 ntawd tau ntaus xov tooj rau Steve no, es Steve thiaj li hu rau yuav tau npluaj nyob rau Saint Paul no thiab mus xawb tswm cim xeeb nyob rau tom lub Holiday Inn. Mas kuv hais li no rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej yuav ntseeg kuv tsis ntseeg los tsis ua cas, tiam sis kuv hais qhov ncaj tau lub ntuj thiab daim peb ua neeg nyob, nim no nyob ntuj, nim no lub qab plab pw av qaum. Yog kuv tus neej zoo no kuv muaj lub siab phem tsis ncaj, es kuv rov qab txo kuv tus coj txo pab pawg tsis tas hais. Thov kom daim ntaub no, daim peb nqa nws yog daim ntaub no los txiav txim kom kuv tus neej zoo tsis muaj neej ua txog hnub kawg, tsis pom Hmoob teb chaws li. Hais ncaj ncaj, yog kuv lub siab tseem tau phem, kuv tseem tau hu xov tooj rau tus Steve no, es kom mus nrhu tas npluaj no tuaj xawb tus nim no cim xeeb no nyob rau tom Holiday, tsis hais dab tsi li. Ntuj txoj cai nyob qaum ntuj, pog yeeb yawg paj nkauj hnub txiv nraug li tsim peb los ua neeg ntiaj teb no nyob tsis muaj nuj nqis lawm. Yog kuv tus neej zoo no lub siab phem mus no, es yog kuv txawm ua npaum li no thiab lub nim no, thov kom niam txiv huab tais ntuj muab txoj cai qaum ntuj rau kuv tuav. Tab sis yog kuv ncaj ncees thiab kuv dawb huv lawm, thov kom kuv tsuas nyob txwj nyob laus xwb, es kwv tij neej tsa sawv daws tseg txoj kev iab liam, tseg txoj kev liam neeg, tseg txoj kev dag. Daim ntaub no yog daim yuav raws tus neeg uas ua tsis tus neeg liam peb cov neeg zoo no. Pog yeeb yawg paj nkauj hnub nraug li daim ntaub, daim no yog daim yuav raws hais tias leej twg tus ua phem hnub twg daim ntaub no tsum kauj kom tau tus ntawd tuaj qhia ntiaj teb tias vim yog koj yog tus txhaum ua cas koj xij yuam cov neeg zoo no los mus ua nyuaj siab ntxhov plawv, damage kuv lub life. Nws yog damage kuv qhov career, bother kuv life dhau lawm, nws damage kuv qhov destinations, qhov no yog qhov kuv hawj kuv. Kuv hais rau koj Nkauj Cua, cov lus ntawd nim no lawyer Los Fwm muab hais rau Xeeb Xyooj nyob rau Cim Xeeb nyob rau tom ntej, kuv tus kheej teb rau koj tsis muaj tsis tseeb. Qhov no yog muab qhov twg los cov lus no, muab qhov twg los, muab ntawm leej twg los es xij muaj kuv npe nyob rau hauv hais tias kuv yog ib tug hu xov tooj rau Steve no. Yog li no Steve koj nyob qhov no thiab ne, kuv tham ncaj nraim rau koj, wb thov tsa tes lub ntuj, yog li no kuv tsis tau hu rau koj, koj tsis tau hu tas npluaj, wb daim ntaub nyob qhov no, wb tsa tes rau ntiaj teb thiab sawv daws, qhov tseeb yog wb tau ua kom txiav txim, kuv hais no rau xwb. Wb tsis tau ua, tsoom Hmoob sawv daws. Tsis muaj lub hwj chim npaum li no tias nws tsa tes tuag thiab. Yog tsa tes tau ua kom tuag ua. Peb yuav nrhiav txoj kev ncaj ncees rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj, rau tij laug Neej Zoo, rau kuv, rau peb tsoom Hmoob sawv daws zaum no. Kuv hais li no rau nej zaum no, kom nej mus mloog Keeb Thawj Xeeb Xyooj cov lus zoo zoo. Keeb Thawj Xeeb Xyooj yeej hais meej meej hais tias nqi ib los yog Nom Fwm hais, nqi ob los yog Nom Fwm hais, nqi peb los yog Nom Loob hais xwb, yeej tsis muaj ntaub ntawv tuav ntawm tes li. Mas hnub no peb yuav nrhiav tus tseem tseem los rov taw tuam ntuj es los foob Keeb Thawj Xeeb Xyooj thiab kuv Steve Vaj Muas, es muab peb cov kwv tij los ua Hmoob teb chaws no cheem txoj hauj lwm, es los muab Keeb Thawj Xeeb Xyooj ntes kaw li no khuam peb Hmoob lub neej koom tes na. Hais txog ntawm kuv tus thawj coj Keeb Thawj Xeeb Xyooj, nws yeej muaj cai liam, nws yeej muaj cai hais kuv, rau qhov kuv yog nws tus tub txib, kuv tsis tu siab, kuv tsis chim tsis npau taws. Luag yog niam los txiv lawm luag yeej muaj cai hais, yog tsis mloog lus lawm luag yeej hais. Tab sis lam tau lam hais yus tsis mloog lus los tsis ua cas, rau qhov tam sim no peb tseem yog me nyuam neeg xwb tsis tau ciaj neeg. Txhais tau hais tias peb tsis tau ciaj lub teb lub chaw, peb tsis tau muaj txoj cai nrog luag siv, tseem siv luag txoj cai xwb ces ub na. Es hnub no kuv thov nqua hu tsoom Hmoob sawv daws, peb yuav tsum tau los thooj siab koom ntsws, los muab txoj kev ncaj ncees rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Nqua hu tag nrho tsoom Hmoob sawv daws nyob rau hauv lawj kob xwb no na, peb yuav nrhiav tus tseeb hais tias tus foob Steve Vaj Muas Xeeb Xyooj nyob rau hauv US versus Xeeb Xyooj yog leej twg tiag tiag, coj los teem txim, coj los pw rau Hmoob lub neej, pw rau Hmoob lub txim. Es Hmoob cov vij swb vij sw 5000 xyoo no los Hmoob txom nyem, peb cov kev ploj kev tuag los txog hnub no. Es no kuv yog txiv yawg ntxhw, Tso rau koj tib neeg zoo. Ua ntej no rov qab zoo siab rau Hmoob TV thiab Kaum Cuam, zoo siab ntau. Qhov no kuj hais li no rau tsoom niam cov txiv sawv daws, qhov no tuaj tham rau qhov tseeb na, kuj hais rau nej. Txawm nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los qhov no kuj hais qhov ncaj tau lub ntawd rov qab hais zoo ntxiv thiab. Tsis tas li no zaum tag no lawv tuaj kwv pab nyob rau Doos Thaus 12 tug nyob rau daim pab na, puas muaj neeg zoo nyob hauv? Kuv noog nej sawv daws na, nej nrog saib qhov no. 22 lub npe, 22 tug lub npe lawv tuaj tsa pab nyob rau Doos Thaus puas muaj neeg zoo lub npe nyob rau hauv? Ib li ntawd. Ob tuaj mus txhua txhua zaus Tsim Xeeb hu los Tsim Xeeb tias neeg zoo koj tsis txhaum. Cov txhaum yog muaj rau xya leej, qhov ntawd hauj lwm kuv tsis hais lawv npe. Cov no xwb hais ua ntu zus txog hnub no, tab sis txog hnub no lawyer Nom Fwm ho hais rau uas tuam thawj Koob Teej Xeeb rau tom thaub nim ntsia tias neeg zoo muaj npe, neeg zoo yog tus hu xov tooj rau Steve no na. Kuv tsis to taub qhov no lawm na. Mas yog li no qhov no muab tham rau kwv tij neej tsa nej sawv daws na, nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los qhov no kuv tuaj hais ncaj ncees rau nej, thiab kuv tuaj hais raws li uas tuam thawj Koob Teej Xeeb cov lus no hais raws li qhov muaj tseeb na, es kom nws kom kuv ua li raws li qhov hauj lwm no ces kuv taug qhov no. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws, kuv tsis tau ua li ntawd na, es hnub no kuv tuaj hais rau nej sawv daws thoob plaws Hmoob nyob rau ntiaj teb no los yog tias cov nyob rau hauv uas special nyob rau lub uas zos Ntxaib no. Es ua tsaug rau kwv tij neej tsa sawv daws thiab ua tsaug rau Hmoob TV tseem muab lub sij hawm muab nuj nqis rau uas kwv Steve pw los qhov no los tham peb lo lus rau sawv daws muab qhov tseeb los hais. Peb ua leej neeg nyob lub ntiaj teb no ces tseeb yuav tsum yog tseeb xwb, cuav yuav tsum cia cuav xwb na. Es qhov no yog ib qho tseem ceeb, peb sawv daws yog Hmoob neej Hmoob tsa ib yam, yog phooj ywg ib yam, txhob muaj qhov cuav los ua qhov tseeb xwb, yuav tsum qhov tseeb thiaj siv tau xwb na. Es kuv ua tsaug tau qhov no los kom nyob rau lub tuam txhab uas Hmoob TV no kom tsuas muaj lo hlob tawg paj txiv txiv rau lub neej rov pem suab xwb. Los kawg no qhov kuv tham ib puas tsav yam no tsis pub kom raug rau Hmoob TV. Kuv tham yog tus twg tsis txaus siab muaj plaub muaj ntug hais ncaj nraim rau kuv neej zoo no, tsis pub muaj cov teeb meem no los mus khi txog ntawm Hmoob TV. Qhov ntawd lawv yog cov medium xwb, lawv tsis muaj ib qho kev txhaum dab tsi li. Tus twg tsis txaus siab hais ncaj nraim hu rau kuv tus neej zoo no xwb. Ua tsaug. Yeah, tshua nqi koj na, tseem ceeb tshaj plaws. Thaum lub 5 hlis ntuj tom qab Keeb Thawj Xeeb Xyooj hais los tshaj tawm nyob rau hauv xov tooj cua, lub 5 hlis ntuj zwj thaj peb kuv nco tau tias Keeb Thawj los hais thawj thawj zaug. Tsis txaus siab kom sau ntawv tuaj saib Keeb Thawj Xeeb Xyooj, yog tsis txaus siab kom tuaj ntsib luag tsoom fwv nyob rau tom Federal Building, yog tsis txaus siab kom tuaj cuag lawv yog nom fwm, ces kuv thiaj taug kev rhuav nram California tuaj. Xyoo 2017 no, kuv nco tau lawm between zwj thaj 15 txog ntua 18, nyob rau cov no ib hnub lawm. Ces kuv mus ntsib Keeb Thawj Xeeb Xyooj tom Sherburne County Jail. Keeb Thawj Xeeb Xyooj tsis tso kuv lub npe rau kuv mus saib tsis tau yawg. Kuv thiaj li nqa cov evidence los yog cov pov thawj tim khawv Nom Loob lawv los thuam los nias kuv txiv yawg ntxhw ib puas tsav yam kuv kaw tau tso rau hauv disk zoo zoo, nqa tuaj cob rau tsoom fwv FBI, yog cov lus Nom Loob lawv liam kuv xwb os, ib puas tsav yam na. Dhau ntawd lawm, kuv thiaj los ntsib los yuav nom fwm nrog rau tij laug Nom Tub Khab. Nom Tub Khab los yeej nyob ntawd tib si. Nom Fwm yeej hais meej meej rau kuv hais tias, Steve, koj puas paub hais tias Nom Loob, Npuag Yaj thiab Ntaub lawv yog cov los mus prosecute Xeeb? Kuv tias kuv paub los mas, koj twb paub li ntawd thiab ne. Kuv twb tias kom ntxov ntxov kom nrog kuv tham no ne, es koj tsis nrog kuv tham ne. Nom Fwm thiaj teb rau kuv hais tias Xeeb hais rau Nom Fwm hais tias kom txhob rawm kov kuv until Xeeb txib Nom Fwm kom kov kuv mas mam hu rau kuv nrog kuv tham, ces Nom Fwm thiaj tsis hu nrog kuv tham. Cov lus no yeej muaj muaj meej meej tseeb tseeb, tsa tau tes tau lub ntuj daim av. Kuv tsis yog liam Nom Fwm, tab sis Nom Fwm yeej hais muaj. Leej twg muaj lus nug dab tsi tsis txaus siab, hu ncaj qha rau kuv txiv yawg ntxhw, tus xov tooj yeej tseem yog tus xov tooj qub tsis tau pauv, tus neeg tseem yog tus neeg qub tsis tau pauv. Tau tib txoj kev raws Keeb Thawj Xeeb Xyooj yuav coj peb mus ciaj haiv, tab sis kauj ruam tom ntej no peb yuav ua, kuv txiv yawg ntxhw yuav raws kom ti ti npuab rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj, yuav coj kom peb Hmoob mus ciaj haiv, yuav tsum tso kom tau peb tus Keeb Thawj tawm los tso, peb mam li nrog neeg hauv ntiaj teb no tham. Keeb Thawj Xeeb Xyooj yog peb tus yawm sij. Cov yeeb ncuab no lawv tsis txaus siab, lawv thiaj los muab kuv tus Keeb Thawj nias li no tso rau hauv lawm. Lawv thiaj los muab kuv xauv kaw qhov ncauj, lwv kuv cov YouTube tag nrho, muab kuv kaw qhov rooj ntaus, cem kuv tas hnub tas hmo, kom nej pom hais tias cov yeeb ncuab no yog leej twg. Ua hauj lwm ntsiag to nyiag hais lus tawm public, tsis tau nrog kuv txiv Yawg Ntxhw no hais ib lo lus tim ntsej tim muag qhov tseeb rau nej peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau hauv ntiaj teb no paub. Nej sawv daws thiaj li tsis to taub, nej thiaj xav tias kuv ces yog tus ntawd lawm tiag tiag, tab sis los ntawm lub tswv yim yeeb ncuab es los nchuav Hmoob teb chaws no ntag. Kom nej paub meej meej na, tau ib xyoos ntau ob xyoos los no, yog tus yeeb ncuab no los rhuav Hmoob lub neej. Txhua tsav txhua yam ua li no los yog los rhuav kuv txiv Yawg Ntxhw ces rhuav Keeb Thawj Xeeb Xyooj, rhuav Keeb Thawj Xeeb Xyooj ces rhuav nej los mas nej puas paub? Hnub twg hmo twg nej hnov kuv nrog lawv tham lus tim ncauj tim ntsej tim muag, kuv yog tus neeg phem npaum li lawv hais los? Tsis muaj. Lawv tsuas yog sau pab sau pawg, yawm yij yawm dab txiv tub muam phauj yawg laus dab laug ua ib pab los muab Keeb Thawj Xeeb Xyooj wb nias ces nias Hmoob lub neej los mas nej puas paub na Hmoob? Hnub no lawm peb yuav tau los nrhiav txoj kev ncaj ncees nawb. Kuv thaij los kawg thiab, tiag tiag kuv twb xaus lus tab sis tsuas los kawg. Zoo siab ntawm tsoom niam cov txiv thiab tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tab tom saib kuv Steve wb hais lus qhov no nrog rau tus muam Nkauj Cua nyob rau Hmoob TV qhov no. Los kawg no kuv thov hais rau cov niam cov txiv ntawm kuv yog ib tug neeg dawb huv li kuv twb hais tas lawm. Txij hnub no 3 minute after kuv hais lus no rov tod lawm, yog kuv xyuas huab cua lub conference twg, tseem pom twg twg cem liam tus neeg zoo no hais tias yog foob uas tuam thawj Keeb Thawj Xeeb, kuv yuav tsis nrog koj tham. Tus neeg yuav nrog koj tham yog tus neeg tuav cai nrog koj tham xwb. Qhov ntawd nws mam xyuas tias tsim nyog koj txoj kev uas liam neeg li cas nws mam nrog koj tham. Kuv hais li no xwb, txoj kev liam neeg, txoj kev nej iab liam neeg zoo, kuv xav tias txaus lawm nej kwv tij sawv daws, es tso tseg. Txij hnub no lawm tod yog kuv tseem pom tseem hnov qhov twg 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 tseem cem neeg zoo, twg twg tseem muab neeg zoo liam, txoj kev phem no thiab, kuv hais rau nej na, kuv yuav tsis nrog koj tham na li kuv twb hais tas lawm. Cov thaj neeg khuam lawv sawv daws mam nrog koj tham xwb. Lus kuv tsuas hais mus no xwb. Ua tsaug rau Hmoob TV zoo ntxiv thiab ua tsaug rau Nkauj Cua thiab ua tsaug rau lub tuam txhab uas Nkauj Cua nej Hmoob TV qhov no tsis txawj tag, ua tsaug na. Thaum kawg no ua tsaug rau Nruas Txhiaj Lis nrog rau Nkauj Cua Lis Foom sawv cev hauv Hmoob TV. Nco ntsoov, cov lus kuv hais no tsis muaj feem cuam nrog rau Hmoob TV nawb. Leej twg tsis txaus siab hu ncaj qha rau kuv txiv Yawg Ntxhw 559 213 700. 559 213 5007. Kuv nrog koj tham tau txhua lub sij hawm.